Media Elpro, media informasi seni budaya dan sosial. Memang sejak hanya tua dicari musuh. Memang gampang dicari musuh. Kalau berkelahi menang melulu. Ayo Neng, tarik Neng. Dari dulu main kuat-kuatan. Dari dulu main kuat-kuatan. Sekarang jatuh lagi. Apa gunanya tua berkain batu? Apa guna berkain batu? Apa gunanya berujar Apa guna berujar cantik kalau tidak baik hatinya? Jauh jauh. Hancurlah. Makasih Abang Pon, kita istirahat. Ayo. Oke. Ketua Umum bersama Ketua Umum. Saya kereta api, tidak dicari jalan sendiri. Saya kereta api, dulu rumah.